Yes, people. Trying to get in shape for the future. It's a long road ahead. Gotta keep it steady. Morality in this country. And the righteous people dem a try hold this thing together. Because the morality for the next generation a break down. Like Babylon, the morality a break down. Yuh see mi? And we haffi now put inna Jamaica information weh can raise the man dem consciousness, so dem nah just run round a chase after woman. It's just the levels. Jamaica still stuck pon one level 'cause dem nuh have access to certain books and information. That's why I came, and that a go change, yuh know. Watch. Give dem something fi eat, fi build dem nerves. Right. And fi mek dem go feel at home. When mi a send mi pickney a school, both fi mi and fi Jordan, mi nuh send dem go. Yuh tan up a eat fi yuh breaks, yuh tan up a look pon mi. No? Easier fi dem buy gi dem. Yuh see, a so mi send dem a school. And yuh gi yuh pickney dem good food. And one thing, yuh nuh have pickney or nuh have grand pickney, yuh might nuh get none. Now give yuh children dainty bread. What's dainty bread? Yuh rob somebody. Eh? When yuh rob somebody and give food to yuh children, it's not good. Okay. Dainty bread. Okay. Or yuh thief something. Yes. Thief. Thief something give dem. So when yuh do that now, yuh mess up fi dem generation. Of course, of course. Because if a di food weh yuh eat build yuh, yuh know, and carry yuh. Yuh realize that? Yeah. So nuh know what yuh eat, nuh what di kind of food yuh eat a go build yuh. Yeah. And if di food nuh clean, yuh can't build clean. Okay. Yuh see? So if yuh cannot build clean if di food nuh clean. So if because of di material. If yuh a go build yuh house and yuh tek mortar and likkle dirt build it, and yuh nuh put no cement or no steel in deh, how long it a go serve yuh? Okay. Build pon deh so. So even di food dem a material things. Build yuh body. Yeah. And yuh haffi tek it from yuh young. So when yuh did give it, and when yuh reach certain age, like 20, 30, or going up, inna no part, it can build what yuh lose out. Because yuh nuh have that foundation inna yuh. Yuh must get di foundation from yuh born, di day yuh born, so till when time yuh reach di age weh yuh reach. And if yuh understand mi. That is why mi so strong, 'cause yuh give mi di foundation. Good food fi eat, cow milk and corn meal porridge. Yeah. Some people have pickney a go deh, biscuit and cheese chip. Corn meal porridge every Jesus morning, Kevin, dat God save life, di baby haffi get him corn meal porridge. And when time mi tek him off a dat now, mi gi him other, peel di banana and dry and beat it and tek it mek porridge. Boil di corn. Yuh know hominy corn? Yeah, man. Eh? Mi know hasham and hominy corn. Yes, hominy corn weh yuh boil. Yes. Alright. When boil, yuh boil it, boil di hominy corn, yuh cook it down, yuh boil it, and yuh a cow milk mi used to tek mek it go now. And when mi tek out di water out off a di corn, right? And mix it now and like porridge. Dat yuh get everything out a di corn, yuh know. Yeah. Alright. And mi nuh talk bout hominy corn. Up to last time mi seh mi nah go soak mi likkle corn fi boil. Every week or every other week. Mi must nuh have none. Sometime mi boil it all two time fi di week. Lucky. Yuh lucky. And tell mi why yuh think mi coulda been a, can him open mi mouth and talk. And yuh come yah. When mi go leave Jamaica and go a America, your grand aunt, when mi go in di evening, when dem come fi mi, every time mi go inna di house, siddung. Here I see. And who is this? I seh, "Who yuh send for? And who yuh expect?" Him seh, "Lena, mek mi tell yuh di truth. If mi did go to di airport to pick yuh up, mi never carry yuh come yah." Yuh hear weh mi seh? Dem couldn't believe yuh so strong and nice. Eh? Dem couldn't believe yuh seh so strong and nice. Him seh, "Lena, mi a look fi likkle somebody bend down so." Like a old woman. Ah, likkle old woman. I remember mi dem just left England and come down, yuh know. And then mi left di other month and go over deh. So mi look good, man. I seh, "Lena, mi nah carry yuh. Mi a left yuh same place deh. For I know yuh." God, I seh, yuh feel yuh. And when mi go over deh now, and when mi see mi husband, and di man just one likkle straight up something up, so mi a tell yuh seh, when time mi cook, nuh seh when mi cook fi mi cook, and when him, mi name again, I see husband. Yeah. When him eat and nothing, mi did, when inna di 3 month, man, call, call, call her belly. Mi seh, I see seh, call, yuh haffi go pay Lena fi come here, yuh know, because look how yuh enter and look pon yuh, man. And yuh colour come back pretty today. Mi seh, when di man siddung on di table, yuh know, man, and go fi eat. Him nuh all eat food though. Like plantain, banana, all dem something deh. And yam also, yuh know, and him rice and peas and him whole heap a mix up, cut up, cut up, and shake up. I mi nuh know what, some a dem, dem know what. Greens and so. Put inna di fridge, and di man go fi go eat, man. Yuh just see him a draw di hand towel and a wipe him face. Just a sweat. Yeah. Man look good before mi left di man. See. Why, tell mi pickney, man. Marlene again. Marlene was with me for 4 years, 5 years. And mi go up a yuh mother and tek it. When yuh go up a fi yuh granny and tek him 2-year-old, dem come fi him when him 6, come. Dem come tek him weh back suffer because dem seh, "Mussi seh him look too good." So yuh took care of nuff a di kids dem? Yeah, man, mi tek care a dem, man. Marlene. And mi tek fi Pauline, fi yuh, and Tenny. And Jai. Jai never live down here wid mi, but mi used to go up, go look fi her and so forth. Dat a Sissy pickney. But Marlene and Pauline now, and Sis, di other one name, Mackie, Al Mackie, Danny, Tuxie, oh, Jesus have mercy. Everybody come round here. Auntie Lena, everybody come round here. Who want Mackie, dem live round here wid mi. She seh him go. Mackie did live wid yuh too? Yes, Mackie did live round here a couple month. Yes, a couple month him did live round here. Mi nuh know him, mi nuh know him and Sissy name gree. Mi nuh know weh happen to him and him life. Mi never trace him. But him was here, so tell him go. Seh him a go. Mi go. Go back. My God, dat mi seh deh a town. Deh back a town. Tell him come back and now deh now come couple up, come double up. Yuh see mi nuh go round deh? Yeah, man. Yuh nuh go up deh? Yeah. Mackie up deh. Mi seh Mackie, Mackie just hook up. Well, a life. Some haffi lie down and some tan up. Some a run and some a walk. And everything mix up. Mi a just tell dem people seh, mi seh, anything happen, if nothing, if yuh happen to Glen on radio and TV, something haffi happen fi go over. Oh. Something haffi happen fi dem report it. And something haffi happen fi dem publish it. Oh. Nonsense. Nothing not happen, yeah, man. Nothing happen. You was to be here. Right. But yuh know seh, mi go, di other day, mi seh to miself, yuh haffi go look fi Auntie Lena, yuh know, 'cause yuh don't know di time of day. Auntie Lena, reason why mi strong today. Okay. The reason why I have strength today is because of you. We can't always thank God, yuh know, but we haffi thank di people inna wi life. That's right. We can't just seh God mek dem be who dem is. So we can't just seh God get all di glory, but di people dem will do di work. But yuh see, him seh if yuh nuh see man, yuh can't see him. Yuh haffi see man before yuh see him, yuh know. Yuh haffi go through man fi reach him. Yeah, yuh must think mi a idiot. Yuh go see one see yuhself, yuh nuh see di man. To di son fi get to di father, unu a di son and di daughters. Eh? You're God's son and daughters. If yuh never know here now and yuh want fi come here and yuh get a advice. Now, di somebody weh advice yuh, yuh come through. Yuh come through him and come find which part yuh deh. Yuh haffi ask. Mi tell yuh something, yeah, man. To respect di elders. Yes. And whether a fi yuh or not, yuh fi respect dem on di street, anywhere yuh go and see dem. Yuh see, yuh respect di elderly man, because if di tree don't die, yeah, what happen to di root? It nah grow. Nuff a dem nah grow. Yuh have tree weh send seed, weh di seed grow. But some a di tree dem nuh send no seed, it send di springing. Right? Some tree spring, but some gi seed. Oh. Read dat. So when him dead, fi him seed red on. Nuh so? Yeah. Aye. Yeah, man. That's why him send seed. So you're very happy and content in your time here? Yeah, man. Yeah, everybody ask, "Who is that? Who?" Yuh see one big man over deh, a who? I mean, mi tell dem a who. Mi tell dem who. So di young miss over deh so a seh, "Mama, a di likkle young baby boy weh been deh?" Mi seh, "Yes. A him same one. Kevin." 'Cause she know if dat a mi neighbour over deh so. Mi name Kenny and Kevin. Seh, "Yes, man." So, yeah, man. She know, she memba wi? Yeah, man. Not nuff people memba mi. Memba mi see yuh and Patrick up and him ask mi a who. Mi seh, "Yuh nuh memba Kevin? Di likkle baby, di littlest one." Yuh see, and one dem tall and one a baby wid dis a tip. And di other one a run up and down. Bwoy, life, life, Kevin life, man, mi a tell yuh. Yeah, no, mi a tell yuh, mi a tell yuh. Yuh see, if what belongs to man, then to give to dem. Life woulda both better, yuh stronger, and yuh live longer. But what is fi yuh taken away from yuh. And sometime no one dem know weh yuh go to. Yuh nuh see it? Okay. Yuh understand what mi seh? Because right now, if yuh is here, yes, ma'am, and yuh have things that will mek yuh better off in life, and so somebody tek it away from yuh, it drop yuh pon yuh face. Though yuh may can rise and try again, but yuh coulda been better off, better off. Because instead of to have one, yuh woulda have two. Yes. Or instead of to have four, yuh have eight. Yuh see? Let mi tell yuh something, yeah, man. Man nuh study life. Yuh fi study life. Yuh fi study life, man. And sometime, inna di life studying again, some of us is very careless. Yuh nuh see? Careless. Yuh build on a rolling foundation, yuh know dat di foundation nuh firm, nuh fit. Eh? Man mek house, yuh know, and nuh put no ceiling inna di down deh. When dem a run, yuh know, when dem a run foundation. Yes. But if yuh nuh put no ceiling deh, di house a go collapse, yuh know. Yes. One at a time. Yes. Yuh see. And when weh fi hold up it give way, and, yuh know, and no ceiling fi back up. A gone, it gone, yuh know. Yes, yes. Yeah, alright. Yuh build firm foundation, man. Di man may seh yuh nah gather stone, yuh a roll stone. Yuh see? So if yuh just a roll and roll and go along deh, when yuh get it pon yuh, what happen? You have to build on solid, strong foundation. You have to give mi a song fi dat one deh. You have to build on solid foundation. That is it. Mi seh mi go over deh, mi run this morning. Get a song come to mi. Don't let me fall, Lord, don't let me fall. Enough a dem people deh want fi tek weh di ball. Alright, that's right. It's just, yuh ever realize seh yuh just sit down and one song just come to yuh? And yuh sing it? Yes. And mi a run down di hill and di song come to mi, 'cause di hill steep. Yeah. So mi seh, "Don't make me fall, Lord, don't make me fall." That's right. And yuh see, mi get up this morning and seh, "You're beautiful and Patrick, what you have produced. And me, you have made me, Mama. You make me, all my life, you are the first mother mi seh Mama to." Alright. And mi never, inna my spirit, mi know mi have to come back here fi grow. Mi can't, this a mi yard. That's right. So if mi want fi grow to di next level, mi have to come here so. That's right. Fi spring off again. Alright. Every time yuh want to go to another level, yuh have to go back home. Then a must. Spring off again. Get strength. Talk to Mama. Get a new song. And then, like yuh seh. So when di eagle, be like di eagle man. Di eagle nuh just run round, yuh know, him stay. Yes. Him stay, so him seh him a stand deh till him time come. Him a stay deh so till him time come. And di eagle, and him fly di highest, yuh know, yuh know. Yuh know dat a eagle fly higher than any bird? Yes, yes, yes. Because what? Him stay till him strength come. Yuh know, just get up and fly up and by him half di journey him drop. But eagle fly di highest. And I don't believe nuff people know dat. Because him stay. Yuh see. And him patient. Stay till him strength. And him watch, yuh know. Di eagle watch everything round him, yuh know. Yuh watch him when him been pin like di aeroplane and him, my God, mi seh some a di time mi stand up and mi look pon him when him take off, man. Lord. And if yuh watch a eagle flying, never go straight all di time. So yuh can't predict him. No prediction fi weh him a go. Oh my God. Yuh can't tek him down. Because what? Him have di strength to do what him is doing. So, right. Soar like a eagle. Yes, man, strong like a eagle. Why yuh think some businessman just start a business and just drop down bam? Yeah. No foundation. No foundation. And after him build di foundation, him nuh stop and think. Yuh supposed to stop and think. Put things into reason and perspective. What going to happen tomorrow? Yes. Though tomorrow provide fi itself, but yuh have to think pon today fi tomorrow. Nuh true? Yes, ma'am. Yuh can't just get up and seh, "Today a today a today, and mi a go do so." And yuh just get up and do it. Yuh have to think what yuh going to do. If yuh lie down, mi lie down inna mi bed, after when mi get up certain hours, I pray. And after mi pray, mi go back and lie down, and di sensation of consideration come over mi, and mi seh, "What mi a go look after today? What mi a go do?" Mi seh, "Lord, whatever yuh put on di table, help mi to give thanks." Yes, yes. Right? Yes. Dat thinking have to come to yuh, yuh know. Because dat is di flesh chipping now. And I ask yuh, "What yuh a go look at today?" Yeah. And yuh seh, "I nuh know what it is." All yuh have to seh, "Whatever lay on di table, give thanks." It might be weh yuh seh yuh a go cook, by yuh come out now, yuh forgot and a nuh dat yuh look after. Yes, ma'am. Yuh know? So whatever yuh put on di table, give thanks. Right? Yuh understand what I mean? I understand. Because yuh can't get up and seh yuh want a bowl of porridge, and when yuh realize a go round, yuh nuh bother wid di porridge, a something else up on di table. Yuh understand? So whatever yuh put on di table, give thanks. Yuh see? Don't let me fall, Lord, don't let me fall. Don't let yuh fall. Enough a dem nah go give mi di phone call. Ah, nah go get di phone call. Nuff nah go get di phone call. Yuh know, dat just, and dat wouldn't be lie. Yuh know, yuh said dat wouldn't be a lie. Dat is something dat yuh should cherish. Dat same song dat yuh get deh. Yuh should cherish dat song. Yes. Because don't let me fall. Yuh asking di Lord for something. Yes, yes. to grant yuh strength that yuh don't fall. Because if, in case yuh fall, yuh may not live to tek up, yuh can't tek up di phone. And yuh can't, maybe yuh don't know weh it drop, and it gone. So who want, which phone call dem a go get? Yuh steal it till yuh perish, or yuh steal it till yuh recover. Cherish that song. I will, I will. Yeah, man, cherish it. Because mi get another one di day before, so mi come here getting song, yuh know. Mi get one seh, they have bees, they have trees, they have naseberries. They have mango falling from di trees round here. Dem have bees, dem have naseberries. Dem have, mi seh, unu have everything. Mi seh, they have all those yuh have to compose. Mi seh, when mi look round, mi sing like seh, mi happy, mi so happy round deh so. When mi turn round, mi seh, they have trees, they have bees, they have butterflies, they have naseberries, they have mangoes falling from the trees, they have wind, they have everything. Everything, everything. Unu have everything. Everything. Then wah unu want? One more. One more. So mi seh, this place is not curse. This place is not di worst. No, sir. Dem have everything. Yeah, man. Mama, mi go round deh so mi seh, is who plant these things? Who did plant di pear tree dem round deh? A yuh and yuh father? Oh my God. Who plant dem pear tree dem round deh so? Di pear tree dem, who plant dem? I don't know who plant, but mi plant some over deh. Over fi Patrick side, mi plant six. You. Mi plant six. Yuh plant six? Six. Right. Di one weh, I don't know weh mek di 10 side a di hut. Right side a di hut, yes. And right, well, dat pear tree weh yuh see it mek sense, a mi plant. A yuh plant it? And see, deh yuh come now, fi come. Well, mi tell yuh, a history a go round him. Yuh see, di people dem, this is Jamaica. Well, this is Jamaica good life. We seh Jamaica good life. Yes, sir. Because what you plant, my daughter now can come Come and inherit it. Yes. Yuh see. So that's why mi tell yuh. That's why mi seh to yuh now, from di point, mi seh, di thing dat yuh eat is dat thing build yuh. So if di thing nuh clean, yuh nuh clean. Yes, yes. Yuh nuh see. So see, it go right back round and come back round out to di trees. Everything, foundation is di trees. Is a foundation yuh have to build off of dat. Yeah. Mi put, it grow, some come, stranger, hear what it go back, but yuh know. God said, that Jesus said, "Other sheep I have that is not of this fold. They too I have to search for them and bring them that they may be one fold and one shepherd." Aye, aye, aye. Yuh see? That's right. So, everything combine together. Mek di whole. Di combining now, hear how it a go now. Di combining must be a mixture. Because yuh tek now di natural person and yuh put him inna di space, and him grow up, and dat natural person go and plant a tree to bring food to di whole nation. So it go back inna one next part, one next verse, and him seh, him sow, di sower went out to sow seed. Some fell among thorns, some on di hilltop, some on di wayside. All right. But di one dat fell on good ground bear fruit worthy for repentance, bear like yuh plant, and yuh know, like, when I a dream, see something, yuh know, mi done, mi a go tell yuh. When like yuh plant a grain a corn, and yuh plant five grain a corn. One a di corn when it drop, one poor county guppy, him swallow it. All right. Yuh better scatter it, one drop inna di macca out deh so. It grow, yuh know. But di root weh it send too young fi di older root weh him drop mongst. So dat older root now suck him out. So though him grow him did deh, him cyaan strive, him cyaan come to nothing. Di other one now weh fell pon di stone. Drop pon di stone, when him ketch di spot, him di one likkle, likkle drop a moisture weh him did deh so, him cut high and him grow. But as soon as di sun come up, him gone. Because him nuh have no depth of root. Yuh nuh see? So, But di one now, mi tell yuh, di one come and bear fruit fi everybody. Because weh yuh think, fi him root go deep. Yuh nuh see? After when him plant inna di earth, yuh know, him go down and him stretch out himself, man, and him find moisture. So di moisture weh him find now bring him up. That's him can bear, come up and bear. Yuh understand weh mi seh now? Yes, sir. Yeah, di pear tree, di mango tree, di breadfruit tree. And when yuh look over fi Bersham side, yuh see one breadfruit tree deh near to di roadside. Like yuh woulda go over weh Pacheco. Near to di road, and mi plant it deh. What yuh saying? Yes. Mi husband, mi beg him cut di breadfruit root and it spring. And when it come to mature, him seh to mi, call mi and seh, him chop off it. Weh mi a go do wid it? Mi seh to him, mi seh, mi da carry go down a yard, yuh know, but if yuh plant breadfruit tree down deh, it a go buss di tank after it start to run. So mi a go plant it right out deh. So a machete mi tek plant it deh. Yes. So all of these things combined together. Yes, ma'am. A history. Yuh see? A history. Yuh may come up and one time, like yuh come in on mi a talk and like yuh do what yuh do and write di book. Nuff people have it written down. Nuff people have it fi see, yes, this is it. This is so and this is so. This is so and this is so. So it's history. While di older one going down, a younger one a come up fi tek di space. A might be different name, yuh know. A different state or so, but a younger one haffi come up fi tek di space. That's why when yuh see yuh have certain tree and it grow and it a go dead, it start send root springing. Start send spring. Di root weh tek di depths a di earth, weh get di moisture down deh, start spring. And sometime yuh go along, yuh see it start curl up and yuh seh, "Oh, no, a tree a look like it a go dead." But when yuh look, yuh see him send up, him substance come up. Yuh see, him still nuh give up. Mek mi tell yuh, Kevin. Aye, my boy. Him nuh give up, yuh know, him still a try fi help somebody. So him send up might be two or three springing. If yuh know and realize, yuh tek care of it. Because after dem, dem come up and start to spread out dem wing now. Dem suck weh everything from him now, yuh know. Fi help fi demself. So, him always a help others round him. Ah. 'Cause him have di strength. Have di strength. Have di sun, have di root, yeah. So and not just di root, a di sun too. That's Can grow tall. That's right. And get di sun. Yeah, man, him get di sun and him come up and him, so after dat mother root fail, dat dem deh come up and might become stronger than him. Yes. Because why these things coming to me, I don't know. My mother, when my, fi yuh know, great grandmother, when life start wid us, wid dem, mi tell yuh something. It was very poor. But as time goes on, knowledge increase. Yes. Things start to increase. Yes. Yuh see, because when, listen, when he was here up a dat deh part a house as a likkle baby boy, run up and down, yuh never have di knowledge dat yuh would even lef yah so. Or den yuh would go a Kingston or find yuhself where yuh find yuhself now. But as knowledge, yuh growth, mek mi tell yuh, Kevin, a one book, yuh know, a one book mi a read out a. Di growth of a person, yeah, or something is, yuh start from a likkle baby deh. Alright. Yuh fell sick, him nuh tek care a yuh. Nuh carry yuh go a doctor, yuh nuh get nothing. Yuh might dead. But yuh helpless. Yuh nuh see. Yuh nuh dead, yuh know, but yuh a grow, but yuh just weaky, weaky, and because a part of yuh, di strong gone. Yuh see, might be dis something weh come out from yuh, a suck something out a yuh. Suck yuh. And if dem get ting ting and rub, rub it and it dry up, but it inside, it nuh, mightn't show outside dem, but it inside a yuh a tek a destroy yuh body. Yuh see? So yuh nuh grow wid dat strength and dat vigor inna yuh. Yuh go puny puny and weaky weaky. Right. But di one weh yuh tek care a now, like how yuh and my daughter have a son. And him leave him down a now, baby. When mi tek him inna walk. And him drop and buss him head, and mi a go tell yuh, dat come to mi dis morning back. Buss di forehead yah so. And mi haffi carry him a Mile Gully. Yuh know Mile Gully? Yeah, yes. Three time mi carry him a doctor. And a walk, mi haffi walk pan, now we go a Mile Gully, yuh know. Wow. And mi walk wid him pon mi back, neck back. And him daddy deh same place deh, nuh ask mi one day how him a go. I nuh know him, him nuh know nothing bout him. Alright. Him mother deh a town a work. One morning when mi get up, mi smell something funny. But a mi and him see, so mi seh, mi turn him round, a likkle baby, and mi look. And mi look, mi see di bandage weh deh pon di forehead a sweat. And mi seh, "No, no, it nuh suppose fi a sweat, it suppose fi dry." And it smell stink. And mi get up and mi just go get some warm water and throw some Dettol in deh and mi wipe, tek out, tear off it. Yuh see when mi tek a dead flesh inna di pickney forehead, yuh know. Dead flesh, yuh know, Kebby. And a doctor mi just carry go, yuh know. Mi seh, "Yuh know wah?" Mi get up and mi tear off it. And mi wash it and stuff and him a bawl because it hot. Mi wash it out. Wash out. And one voice talk seh to mi and tell mi wah mi fi go do. And mi get di busy and di antidote and one oil grain, one castor oil grain. And mi grate a di busy and di antidote together, and mi get di, open di castor oil, buss di castor oil grain and tek out di white ting dem. And rub it up, rub it up and drop three drop a healing oil in deh. And mi rub it till it come plaster. And mi tek di plaster and mi put on it pon di forehead. And mi seh, "Don't scratch it off, yuh know," and mi band it tight down. And 3 day, when di pickney, when mi tek off it, mi see it dry, mi tek off it. It level like a mi hand yah so. And after when mi do dat, mi just get di MB pill and crush it inna powder and sprinkle it pon. Nobody do nothing more to di forehead. Well, and a medicine doctor seh him put on pon di pickney forehead. Will weh deh a Kingston get burn right yah so by him bredda carry di fire and him run down pon him and it burn him yah so. And mi nuh carry him go a doctor. Mi just use di same ointment deh and put on it pon it. And when yuh well, yuh get di banana rusk. And yuh anoint it wid di healing oil. Yeah, so yuh know, because di all come off, di all a cough come off. And mi nuh carry him go no doctor. And mi just get di same something and mix up it. And What yuh mix up? Di antidote and di busy and di castor oil grain. And drop di healing oil pon it. And put on it pon it. And when it well, it white. And then mi get di banana rusk, di banana band weh yuh see round deh so, and cut it and burn it inna di fire. And rub it up and tek it and put pon it. Yuh couldn't tell him seh him a nose. It rebuild him nose. Eh? It rebuild him nose. Yeah, man. Dat same young man weh yuh call to, out a road deh so. Di big south one, weh come over. Tony. Tony. Tony have one bad foot. Mi get one bad foot. Come yah pon mi, come yah have di foot and it a drain and him cyaan wear no short pant, him haffi just have cover it up all di time. After when mi lef Norway and come back yah, after mi do dat to di pickney, I mi gi him. And yuh couldn't tell Tony seh mi have foot now. Mi never do it, mi seh, mi gi him, mi tell him weh fi do. Him have one, him drop off one truck down so, di same young man. And dis yah hand, mi nuh know wah mi happen to it, possibly Benson put a broke it, broke weh mi happen to it, but when mi see him, a so him hold it, a so him haffi hold him hand. Him cyaan stretch out it so. And him come and seh mi a talk to him. And him tell mi seh him a go back a doctor. And mi go inna house and mi tek out one bottle and mi throw some healing oil and di olive oil and mi throw inna mi hand and mi stretch out di hand and rub di hand and mi rub it, after mi rub it, anoint it. And mi give di rest and tell him fi tell di young woman seh him fi tek it after when him bathe a evening time, him fi wipe it wid di warm water and rub it, yuh know. And den mi tell him to nuh go back a no doctor. Him come here about 3 or 4 day after, him seh, mi seh to him, "Look yah, look pon mi hand. See mi hand, mi can all a tek it put food a mi mouth now." And see Tony deh, how. Him nuh memba seh him hand bend. It a slip, it slip out a rob him broke, it broke. No, no. Yuh see, so, a whole heap a blessing surround mi, man. If Tony a go a work and mi want him fi come help mi do anything and him ketch a hold a mi and somebody see him and seh, "Yuh know, Mama been a look fi yuh." Him seh, "Fi wah?" Him seh, "So and so and so." Him a put down him tool or turn and turn back come see wah. Whole heap a dem heavy. Some a dem all jump pon a shovel. Sometime time mi have mi eye on a hand, yuh see dem pass come a straight inna kitchen, yuh know. Lord God, mi seh, "Thing, if yuh dead, mi nah lef down yah so till when yuh bury, yuh know. Mi nah lef yah." Him daddy, wi dat di bwoy deh daddy, when him a pass yah, him used to go buy goat, and as him ketch dem deh so, mi seh, "Mister Sergeant, come." And him tie up di goat. Mi haffi draw di coffee gi him before him lef, yuh know. Oh, den true mi used to bake bammy. And so, mi always a bammy. Bake bammy sell. And God tell yuh, man. Aye. What was your favorite food growing up? Eh? Your favorite food growing up? Saint Vincent. Yuh know Vincent yam? Yes, yes. Saint Vincent. And di same yellow yam, mi love it and tar. Mi love di yam, man, but mi cyaan too manage dem again. But every yam, Mosella, mi eat every yam, mi a mi love every bit a dem. Cause true mi plant dem. No yam weh yuh call, when yuh tell mi yam pea, white yam, every one, mi plant it a grow place. Plant it. And yard mi nuh plant, a ground mi nuh plant. And your back still strong? Alright. Di only thing affect mi back when mi used to work. And it never trouble mi. Cause mi nuh know seh mi back woulda hurt mi. When mi plant carrot, and mi a go weed di carrot, and mi never burn carrot, mi weed it. And if mi seh, if this a piece a from kitchen yah so, chop up two tank out deh so, and mi seh mi a done it before mi get up, mi nah get up. But when mi get up now, it kinda hook mi. And mi haffi ease, tek time, yuh know, ease up. But Kevin, mi give God thanks, yuh know, seh mi can all a siddung and pick chicken, tek up bucket a water inna mi hand, carry come in yah, do all it. Mi haffi give thanks, yeah, man. A nuh likkle work mi do. A nuh likkle work mi do, Kevin. Mi work, yuh know. When mi lef back yah and go a Norway, a three ground mi got. Three ground. But yuh nuh know Norway more so because yuh just go and come and go. Yuh nuh go deh. A some rocks on a hill and valley yuh haffi climb. Yuh know, fi go Siblis and then fi go Nelson Piece. Aye. But and dem deh, oh, yuh haffi seh clear road, but down a breadfruit tree, yeah, down a ground bottom, down a, which part mi been work down a mi bredda place deh. Lord Jesus Christ, some a di place yuh haffi let go di basket pon yuh head wid di load pon it and hold on pon rocks until yuh ketch up weh yuh a go. Eh. Sometimes yuh haffi tek rest. Every time yuh go, yuh haffi rest. Mi tell yuh something yah, man. Some valley mi climb fi work fi pickney, fi send dem a school and, but mi tell yuh, Kevin, mi haffi give thanks when mi see mi can get up and light stove and hot likkle water drink. No, mi haffi give thanks, man. Cause mi know seh nuff same place bout yah cyaan do weh mi do right now. No. So mi haffi give thanks. When a wah seh? A di building. At the foundation, come back again at the foundation. That struggle was what make you so firm today. But when my mother used to, we never have, we have harness, they never really know. But when him a go, then dem a go kill dem a goat. Mama, dem kill the goat and none nah sell. Him boil soup give we. And we never worry about meat, meat, man, meat. When dem go kill, when Mass Shirley kill hog and same ting, him a get certain amount. Mi tek it now, mi come yah. So by di time mi kill hog, none nuh sell. Mi corny. Yuh see, when mi go a Christiana, no one a buy. Sometime when mi come, mi papa seh, "Mama, a market yuh a go." So mi meat mi carry, if mi want every meat, mi can come, mi pickney dem fi eat. Yuh see, when a bush callaloo, a bush callaloo. When a cabbage, a cabbage. Yuh see, mi tek cabbage, carrot and salt, dat ting fi mek menu gi mi pickney dem without meat. Oh. So mi nuh know. Dem a pickney. Yuh know so dem strong. Jesus Christ. Nuh fi di pickney dem nuh weak. None a dem nuh weak. None. Wi body strong. And a nuh work mi nuh work. When mi lef off a bush a daytime and come a yard, wash mi hand, put on di pot, mi haffi gone a di machine mi gone pon. Yuh see? So, sometime everybody drop asleep, gone asleep, mi deh pon machine a sew. And Jesus Christ, Kevin, a nuh likkle work mi do. A nuh likkle work mi do. Mi nuh know dem ya young people now lazy so. So. New system. Keep mi, and mi feed mi body. When mi go have mi weak time, one week nah pass and mi nah buy mi bottle a bigger clan too, yuh know, man. Mi, when mi buy, every week mi go a market, mi go, when mi can't buy di big one, mi buy di middle size one. And di likkle one. Mi sah, mi nah, mi bigger than two, and one other one, mi short bottle one deh, mi nuh memba one, and mi Feral, all dem ting deh, mi buy drink fi him, man. Buy mi tonic, wi bring Cornish wine, so not just tonic wine. Mi never out a mi tonic, massa. Buy mi tonic, man. See? Mi body nuh weak. Body strong. So mi body strong, well built. And when mi never get, when mi a go, mi go, mi get come and realize how mi put in. Yuh see? And di most ting again, mi nuh lick lick mi body all bout. That is it. Yuh see? Yes, sir. If a John, a John. Oh, some people, yuh get yah so dem go deh so dem nah no behavior, dem gone deh so dem just run up and down. Dat nuh good, nuh help yuh. Mash up yuh culture. Can't live no time. Can't live no time, man. Yuh nuh see all those olden days people. Olden a olden time, Kevin. Yuh must hear bout dem. Dem strong. Live 100 and 200 and 300 year. Dem nuh run up and down and dem just, mi haffi seh to miself, dem nuh mek a church, but dem live a Christian life. Right. If a baker, a baker. Right. And dem deh people nuh marry two time, one time. Pan dem married and if dem wife depart, dem just live. Yuh see? So, a so it go. Dem young man nowadays, dem weak. Dem, Lord God a heaven. Dem weak. Dem weak, man. Well, yuh know, hopefully, yuh memba, when yuh did tell mi I'm gonna do something and people gonna see it. Well, dem seeing it now. Yes, that's right. And some a who when a wish yuh evil, haffi come back round now come seh, bwoy. If dem nuh seh it to yuh, dem haffi happen inna dem mind. But Yes. Mi been seh dat something, yuh know, but yuh know seh nothing nuh go so. Nothing nuh go so. But dem can't seh it to yuh. And dem nah go talk it, but dem conscience. Yeah, that's something dem conscience, man. Dem conscience. A whole heap a people wish and tell yuh and talk, this a go happen and that a go happen. But let mi tell yuh something, Kevin. As long as a man trust God, know seh there is a God somewhere. Mi nuh waan know weh him deh, mi only waan know seh when mi dead, mi deh weh him deh. For anywhere deh a heaven deh. Yes. For nobody can go a heaven without yuh clean. And God clean. God is a all-purpose God. Yuh hear? And him nuh tek up no unfinished work. And di work must fully, full persuaded. Right? No unfinished work God nuh tek up. 99 and a half, him want di half. Everything. Aye. Put in di whole a it, man. Di man wid di bulga. We want it all. Gi mi di whole a it. And it cyaan go in. Everything. Weh yuh want? Gi mi di whole a it. And it cyaan go inna him mouth, yuh know, man. Di mouth cyaan manage it. Oh my God. Put all di burden pon him, he will tek it. That is the strength, yeah? Aye. Give the whole a it. God. Thank you, Jesus. Thank you. Yeah, man. The strength of everything a di foundation. Yuh see. So if yuh a go build house and di foundation nuh strong, when yuh put on di tightest ting up deh, wah a happen? It nuh come down. And nuh di root dem must haffi hold it. Wah mek yuh think dem put four corner post? And after dem go put middle post. And dem put brace. Nuh fi hold di house. So if yuh nuh have dem deh, yuh done. If yuh nuh have dem deh, yuh done, man. Yuh done. Yeah, but let dem keep up. And yuh nuh know if a strong man a go pon house top here, low key. Yeah, Kelly boy. Oh, I tell you, life is beautiful 'cause we're together. Eh? This moment we're spending is forever. All right. You know.